ta og santol. Nahis lami kining santula guys. Kahit sabaw oh. Tamis lang ang sabaw, my God! Hala, hala, hala. Look at guys, oh. Ito tayo eh. Kaupabugnaw guys. Yung daghan kayong ice, oh my God! Yung ice, oh my God. Mm. Yan. Sa init ka milk, like, super tamis na kaay siya. Kita ka na dako. Ay, oh, look at guys. Ayan guys, pwede na tang mangaon. Yan, i-try na to di kay tamis kaay siya guys. Uy, as in, yummy yummy kaayo. Ayan. Oh my God. Grabe kaing gatas. Kunti lang milk nilagay ko guys kay sobrang tamis na ang sobrang tamis na ang singalan na to ani? Santol. Ilawan. Grabe ni kaing guys. Yummy kaing santol. Super tamis. Mapaibog jud ko ninyo guys as in. Kay nga no, favorite man gud ako ning santula. Ayan. Mm. Ayan. Wafa. Like me. Char! Okay.